Hello everyone, appíngém kumríksudung, silo aipé mépodung, mane ngo némpé mésudung, silo Borsa bí Facebook dokké payment patobong. Émpila appíngém bí phurti kokki sangém tíbodung, ajok lenkan di. Sé mane heri na, first tíbodung sasém, তাৰপিছত next আমাৰ ধামাকা party হ'ব। বাইদেউ, party খাইছে নেকি? Sé kato aram aramko biscuit ém nang sanang. Aguai lagi dei. Bí mo akhirbad bidu je ngolum sin bitapan no. Ngolum sin bitapen. Ngo sémpé tíbo ngo ko madunam nang apong apong debi. Ko mésudun, mépodun. মানে মহাপুৰ মানে একদম বহুত ভাল লাগিছে, কাৰণ ইমান কষ্ট কৰি নিজৰ ফালৰ পৰা ইনকাম কৰিব পাৰিছে, গতিকে ভাল লাগিছে আৰু মোৰ ফালৰ পৰা পুৰা ছাপোৰ্ট দিছে, আপোনাৰ ছাপোৰ্টবিলাক ঠিক তেনেদৰে nomsin support bilang. Thank you. Bíkkésin পুৰা মানে হৈ আছে আৰু। Aru nolu kolok ayang ajak lagi da. Ayang ajak lagi da, nibaling mole dewa dayo mane. Odokké guys, nolu okosin mépa lagimang, ene ngolu phurti manka, odokké video sém sokkolok ladubong. Bye bye.